Hello, my people. My name na Kiriku. Wallahi, my name na Livinus. Everybody is your favorite boy, Omo BBB. Make una subscribe to Slice TV. Make I dey put your hand for Slice TV. The only TV you can laugh away your sorrow. Wallahi, that TV, I dey make you forget your trouble. I dey make you forget your stress. Wallahi, I go sleep well if I open Slice TV. Subscribe to Slice TV. Everybody, who dey check out? Just subscribe. Never sub, you dey look our film. Wan collect. If una no wan subscribe, make una shift. Mama Jato, na very troublesome woman. Mama Jato, na wicked landlady. Yeah, yeah. She dey cause many many palaba for the hood, oh, for the hood. Oh. She dey cause many many kasala for the street, oh, for the street. Oh. Who no know Mama Jato for the street? No know anybody. Ebelebe, ah, eh. Mama Jato, you go kill somebody, eh. Mama Jato, you go kill somebody, eh. Anywhere she enter, she go cause it trouble, eh. Anywhere she enter, she go cause it palava, eh. Aha! Now, aha! Now, wow! Sophisticated. Mama Jato, you go kill somebody, eh. Mama Jato. Come, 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 come here. Ah. Are you aware that your rent has expired? Yes. Eh? So what are you waiting for to renew the rent? Mama Jato, I will pay you this month end. If I have the money here with me, I will pay the money. Ah, you relax. You see all this nonsense wey you dey do? I no go allow am o. Eh? Your night is your day, and your day is your night. Still yet, nothing to show for it. I will not wait in the end of that month you are saying o. Hey, pay me this week. Landlady, all fingers are not equal o. Eh? If I have the money, will I wait this long to pay you? I don't have it. Relax now. I will pay the money. I will not wait. True? Pay me the money this week. I want it this week. Mama Jato, please, I have somewhere to go to. Katanyash. Don't come back to this house without bringing the money. You hear me? You go kill somebody, eh. Anywhere she enter, she go cause it trouble, eh. Anywhere she enter. Mr. Prince, na you be that? You dey come my house this morning? Eh, I be say if I just do one or two things now, I go begin comot. Eh, okay. Make I wait for you. I go wait for you. Make I wait for you now. Hey. Okay. Jato, na very troublesome woman. Mama Jato, na wicked landlady. Yeah. Ah, Oga, please. She dey cause many, Thank you. Welcome, eh? Thank you. How are you now? I dey o. Thank you for that thing wey you do for me. Yo, yo, yo. Yes, you. What are we? What are our friends for? You know, I was around your neighborhood. So there is this property that my company said I should come and check. You know, Okay. I said since I'm around your neighborhood, I should just come and say hi. Thank you. And also, I wanted to come also and remind you of that loan you took. No forget na. How can you forget such amount? You know, time waits for no man. You know, that loan is very, very huge in nature. So, yeah, to me, as your friend, I will advise you to be paying small, small, instrumentally. If you any small thing you have, you come and pay. Everything is being documented. No problem. I don hear you na. I don hear. No worry. Yeah, I'm telling you, and also telling me also, because you know I'm the one that guaranteed you for that loan. No worry, I no go fail you na. I no go fuck you up. No worry. I no go fail you. If you, You know say I for don still bring money, just that the money wey I dey expect never too complete like that. You don't need to wait. Before I go even collect one or two rent for here, na everything go complete. This country now is too hard. Eh? If you're saving, the country is taking. So you don't need to wait. You don't need to save. Any small money that you, everything is being documented. Eh? See, I know we are friends, o, but let me tell you, once the time is due now and the company sanction any order, I will forget the fact that we are friends, o. No forget am na. I no go fail you. I no go fail you. This is my job, o. I know say na your job. Okay o, let me come and be going. No problem. Let me come and be going. Thank Mama Jato. No wahala. I know, since I'm coming here, you have not offered me kola, but no problem. Eh, no worry, next time now. Eh? I need money to take pay loan. You see why I dey offer you kola. That's a free swing. She dey cause many, many palava for the hood. Thank you. For the hood, eh. She dey cause many, many kasala for the street, oh. For the street, oh. Who no know Mama Jato for the street? No know anybody. Ebelebe, ah, eh. Wetin happen? Well done, ma. Good morning, ma. Wetin? You wan sell the compound? Huh? You wan sell the compound? Why you dey waka waka for this compound? Eh? I no be thief, maybe let me talk. Yeah. You no come this area. I look for person. Well done, ma. Wetin happen? I'm looking for one man. Looking for who? Professor Papa Guy. Professor Papa Guy. We dey package together. Na person name, abi na animal, abi na place or thing? Which one be Professor Papa Guy? This house look like house wey professor dey, better professor. You calm down. You get money, you just want to live in a low. You no know about am. I no dey stay this house. Oga, we no get any professor for this compound. There is nobody in this compound as a professor. So, dey go. You look keep quiet, but dey catch you. Papa Guy! Papa Guy! We no argument. Your iniquity will be your cup. No Papa Guy for this compound. Carry your body now. Make you comot for here. Just imagine. Birds of the same feather. They say they flock together. They flock wetin? Well, okay, just imagine. See you now, from head to toe. Calm down. You wear glass, you should be responsible. Responsible people wear glass. Are you married? Hey, I talk am. I talk am. Even the Papa Guy wey you dey find is not responsible. You too, you are not responsible. You just come in here, you dey find who never marry. Wait. Eh? You dey find who never marry. Na that one dey say make you come do. Oya, come dey go. Come dey go. When me manage. Come dey go. Yeah, boy, no, I Eh, manage me. Akia. They don comot for house. Oh. We no get professor. People wey dey this compound, nobody be professor for here o. I don hear, ma. No dey waka anyhow for any compound wey you see. I've heard you now. Na somebody dey pain you. Ah ah. Are you married? You don marry. Oga, oya, leave. Leave my compound! Yes, ma. Leave my compound now! Eh? You know how much I take get this house? You know wetin suffer wey I suffer before I get this house? No dey waka for compound the one I like. Yeah, share. Mama Jato, a very troublesome woman. Mama Jato. Beg this woman. Beg this woman. Mama Jato. Mama Jato. Mama Jato. Wetin happen? You no dey shout, dey call you. Ah. Why you dey call me like say I be small pikin? I be your landlady o. Eh? You see, Mama Jato, your periphecy contrabalance deity has come against you in the court of a metal freezing rate. You understand what I'm saying here? Yeah, and I have the proximity, yeah, to come against you, Mama Jato. Yeah, hell, hell, we will not end it here. Oh, this matter, so yeah, we will take it to the other side. Na that other side go kill you. Ija. Eh? Because if I insult you now, they'll say, eh, I don insult elder. You have insulted me already. Eh? You should know, I'm your landlady. Na me get this whole compound. Mama Jato, so because you are my landlady, eh, I no fit do anything for this house again. Mama Jato, do you know that I am a professor, not I was. This, I am a professor, a highly respected professor in this country. Mama Jato, let me tell you, I remember my old days when I was in Uniport. If you see the way they were begging me, the people, they beg me and say, "Papa, become our vice chancellor, help us to grow this university." Because I was smart upstairs. And I denied it. I said, "No, I love my home." You know why? Because I'm not a low professor. I know my grade. Listen, Mama Jato, let me tell you something. I will always deny your personal accountability for proper identification clearance. Mama Jato, let me tell you, I see myself declaring war against my household. You understand me? I see myself declaring war against my household. You better be careful of the kind of words that come out of your mouth. Eh? Eh? See, I be your landlady o, and you must respect my authority. Mama Jato, Mama Jato, oh, you dey tell me say every time before small thing, we know how you take become landlady o. We all know, just that we are piping low. Listen, let me tell you, this compound is not complete without a domestic violence. Yes, it's not complete without a domestic violence. Ah, listen, let me tell you. I just called you to come and explain something for me. But what I'm seeing now is your availability cannot carry proper explanation. Yeah, Mama Jato, before I open my eyes, you cannot dismiss from my presence. Dismiss. I don tell you. I will not repeat myself. I will not. I am the landlady of this compound. And you must do as I say. Mama Jato, dismiss. Dismiss like a sub. Ah, wetin? Because I come carry one room for here. Do you know who I am? Ah, a professor, only a professor wey dey wear lace. Mama Jato, you go kill somebody, eh. Mama Jato, you go kill somebody, eh. Anywhere she enter. What's good, guys? Your favorite boy don come again o. What did I say? Your favorite boy don come again. Bad boy Willie. Good. You no dey hear me, you no dey worry your head. I say take paper. Landlady, you know say I dey do video for here before you come. You know say I dey do. Dey go, I go talk to you later. Ah, ah, my followers dey wait for me. Abi dey go. Ah, ah. Hey! Since when dem don dey follow you? Wetin you don achieve? Wetin you don achieve? Landlady, na my business be this. Ah, that one no concern you. That one no concern you. You never see money take pay house rent, but you see money take buy iPhone, buy ring light, dey do TikTok. Even though, leave am, leave am like that. Take the paper. Collect this thing back for here. No, let me give you wetin go make you regret for your life o. You wan stop me? You wan stop me? Hey! Na me be Mama Jato. You wan slap landlady? You wan pack your things comot for house? Collect this thing, no make comot for here. Collect this thing. Collect the video now you know. Abeg dey go, I don collect am, dey go. Dey go. Eh? Sorry guys, sorry guys, sorry guys. No vex, no vex, no vex. Na dey distract me. I told you now. Okay, I don't understand. Calm down now. Where you dey go now? I don't understand. Why are you doing like this? Where you dey go? I told you to send me. Abeg, give me my money. You dey craze. I say give my money o. Pay me my money. Madam. In cash. Na cash we agree. Madam, take it easy now. This how you doing is an insult. No, take what easy? You're insulting me. Insulting you how? I told you to send me your account number. I will transfer the money to you now. No, before we do, why you no tell me say wetin dey happen for here? Leave my shirt now. Eh? Leave my shirt. I don't like this kind of. Wetin dey happen here? Eh? Madam, thank God you are here o. Thank God you are here. Just tell her to leave me now. Let me go to my house. Tell her wetin? Tell her wetin? Before you enter this room, you call my name. Eh? You call me now. You come do bad thing now. You wan run, you wan sneak out. Eh? You tell me. Calm down now, madam. I don't, just tell her to let me. And you, Becky, why you carry man come my house? You wan turn my house for ashawo house? Eh, Becky? Na me Becky you dey call ashawo. See, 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 I no want wahala. Make everybody just enter their house. Make you no talk say Becky don dey curse landlady. Eh? You give me money. In fact, bad boy Willie, oya, come take this man comot for here now. You sef na idiot. Mister Man, oya. Can I go? Dey go! No, no come here again. I will see you later. Landlady, na you go pay me my money o. See, na you go pay me my money. Becky, I don warn you several times. You don allow am go, abi? Becky, I don warn you. No problem. No dey carry man dey come my house again na, eh? You don turn this compound to ashawo house. Eh? Okay, so, upon all this thing wey you dey do now, you no fit pay your house rent. Eh? All this thing wey you come dey do now, eh? Abeg, landlady, abeg, abeg, abeg. Enter inside your house, I no fit talk. You dey here. Comot to work person house. You say you no dey do. Abi? No worry. House rent time, all of una go know me for this compound. Ow! Ah, see the way everywhere just dirty for this compound. I know say na this useless woman, na im go Just tell me dem no take care of this my place. Look at how dirty. You don start again. Eh? You don start again. Mama Jato, if I mention your name, did I call you here? I call you. How wey you just start again? Start what? You dey forget say na me be the landlady of this whole compound. Every time landlady, landlady, landlady. I no understand wetin. Listen, let me tell you. The manner in which you people treat me in this house, it's supposed to be different. It's supposed to be different. You know, because say una no know me now, na make una dey treat me anyhow. Because as custom demands the instruction of obedience, but I see am say respect no kuku dey your family sef. Ama wey say e go dey your body. Woman respect, a very chartered character and a accomplished character. That's what you have. Yes. So you dey talk to me? Yes. From my own house, my own compound. As e be now, your house rent don expire. Come pack your things make we comot for this house. Do your pack out of this house. Wait, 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 wait. It is time for you to pack. Ah, you just say because I'm your tenant now. If you talk, I go just dey fear. Listen, you don't know that I'm a very respected person in this country. Oh. Respected, good person, personnel. Yeah, you no go anywhere where dem for no know me no dey. Go and ask of me in Aso Rock. Your house rent don expire. Wait, what do you mean by that? Oh, wait, wait, my house rent don expire. See the way you are talking that my house rent don expire. Mama Jato, na because una no know me o. You don't know that I'm a respected person in this country. If go Aso Rock, go and ask of me. You tell me professor, professor. You no get who no know me. Who's your professor, Papa Guess? Mama Jato, just because you are a landlady, you are just for me. You come dey shake hands for me, thinking say I will not fall for you. I'm not cheap. I am not. This one wey I take. Hello. Yes, I can hear you. I say I can hear you. Oh, speak out. It's clear, very loud and clear. Okay, you are coming. Oh, you are coming to visit me in my house. The house. Yes. If you reach park near, if you just reach park, Lucy, you give the phone to the driver. I will direct you. My house not far. Bam, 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 so, na, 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 you don't reach am. Kojo. Oh, it's alright. Na who, na better person na dem dey ask of. If you I'm a good fellow. Make I tell you, if you know say you dey carry person dey come this house, make you owe your house rent o, because I no get house wey person dey stay for free. Wait o, Mama Jato, I don't understand you. People dey see me now say I no find your trouble. Ah, which one be okay? Because if somebody dey stay your house, dem no fit find am come house. I don dey go. Before I come back, pack your things make you comot for this house. Eh? Even if you like, make you be professor of your village, e no concern me. I don comot. What a chartered character! Very chartered and accomplished. And you don't even have character. This woman, this woman, oh, you no know me o. You no know say as if I take out my time to give you words of wisdom, you go know say na Papa Guess na him dey with you as a tenant. Ah, pa, go prepare for this man, joor. What's good, guys? How you dey be? How you dey be? Your favorite boy don come again. Bad boy Willie. What I say? Bad boy Willie. Good. See everywhere just white for here. I fit do anything I want to for here because e white. Unlike inside, wey just tight. Na here, na here be the main place. Check. Check. See, come, come, come here. You don't have eyes to sit down doing video. You no get eye. Wait, are you talking to me? Na you I dey talk to, yes, na you, you. Are you mad? Is something wrong with you? Oh wait, because Bad Boy Willie is doing a video, so I cannot pass again. You must be very, very stupid. Eh? Let me tell you something, eh? You better respect yourself in this compound because I will not tolerate all this nonsense you are doing from you. See, I have been observing you in this compound. I have been observing you in this compound. You better not cross my lane. You dey hear wetin I tell you? You better not cross my lane. And if I cross your lane, what will you do? Welcome o. Tell me, what will you do? Wait, wait, look at me. Look at Becky. Do I look like your type? Eh? Am I your class? Are we in the same class? See your slippers. We're not in the same class. Becky, listen, before I open this my eyes and close it, come and go to your house. Or are you not aware that you are putting on a very short skirt? Come and go to your house. Let me help you to talk to this boy. Oh. You should talk to him. Oh. Talk to him. You can see she's insulting me, abi? No wahala. Before I comot for this compound, something bad go happen. Na me talk am, something bad go happen. If you wan kill am, if you wan kill am, go kill am for another compound. Carry am go, no be this compound o. No be me una go give heart attack. When you dey with illiterates, that's how you do. As you see am so wey dey talk say he go kill am, he no get power o. He no even get power to do any job. As you see am so, na to just stay TikTok. You know wetin dem that TikTok something? Owa stay there from, he go stay there from morning till evening, till the next day, even if say he no chop. Na so he go dey dance. I know that you wayward people, wayward and uncompliant people that I have in this place. I don come for them. Very uncompliant people. Okay, see the other girl here. Now you know that you have a very beautiful legs. One day standing here, you are walking around with short skirts. Make una know say na blood papa dey use o. We all are I'm here for them. I know you are here for them. Papa guys. Once you just hear something about woman, I know say as you come this side, you don see that girl now. For you to comot go be problem. To bottom. From top to bottom. Hey, I got my hands on them. Come when you come shop, welcome. I got my hands on you. Welcome, oh, welcome. Mama Jato, you go kill somebody, eh? Mama Jato, you go kill somebody, eh? Anywhere she enter, she go cause it through trouble, eh? Wetin happen wey you dey waka waka for this whole place? Wetin? You wan sell the compound? Who you be? Na me be Mama Jato, the number one citizen of this compound. So, if you be number one citizen, na person no hear word. So, dem no tell you say if you see a sexy, fine, flashy boy like me, you suppose give me my own respect. As you see me so, I no get respect o. I no dey respect who no respect me. You give me red, I give you red. You give me blue, I give you blue. Eh? Give me respect now. So you no really get respect? E be like say craze dey your head. See, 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 see. Make I tell you, I no well o. I no well. I only come out for rehabilitation house. For your pocket. See, make I no enter you or woman. I no dey respect man, I no dey respect woman. I go give you Wetin you fit do? Wetin you fit do? Eh? Wetin I fit do? Wetin you fit do? I go tear you slap. I go slap you. I go slap you. I'll give you You carry somebody. Papa guys, Obiago boy. Professor, you carry person come my compound, come insult me. No, abeg. You carry person come fight me. Abeg. You say wan beat me. You don't know. You say wan beat me. Calm down. You say wan beat me. You know say he wan beat you. When I say yeah. Leave am here. Leave am. Tell her to leave me alone. Mama Jato, respect yourself. Leave him, please. Leave him. When I say, thank you. Oh, calm down. You for not leave me now. See, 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 see. See, eh. Abeg, abeg, abeg. Tell her, oh. Tell her where I be, oh. Professor, tell her where I be, oh. Your rent don expire. You say back out of this house. Na this one be your own of. Na this one be our problem. Ah, before they say anything, my rent don expire. Back out of this house. Before they say anything, your rent don expire. Ah, oh God. For this compound here. Oh, leave, leave her. I got my hands on you. Leave her. I got my hands on her. This compound. We got our eyes on her. Papa guys. Yes, please leave her. This woman problem too much. Jana, you wan come jam WAEC? Oh, no problem. You be like wetin dem take dey give problem to person. P White. P White. P White. How many times did I call you? Epa, I hear you. Unugbachewe, you say I'm hearing you. How many times did I call you? Epa, three times. Ah, why did you go there and be fighting that woman? For what now? Listen, oh, you no know that wicked person wey you go dey fight, so you don't know how troublesome she is. That's why you dey do anyhow, dey go dey fight the woman. Epa, Epa, you of all people know say me, I no dey tolerate nonsense. I no dey take nonsense from anybody, be you man or woman. I just still enter this new abode. I say make I waka round, observe the area. Me, I know how the area be. The woman dey come out from nowhere. Dey talk to me anyhow. Dey call me thief. Say I wan sell the compound, say I wan thief something. Epa, since when you know me? Since when you know me? You don see me thief before? I never see you thief. Even if say you no even dey here now, I dey talk am. We no dey thief for family. Maramegbe. Maramegbe. That's it. But if somebody dey craze, man, you go join the person dey craze. If say craze person say you dey baff now, craze person come remove towel for your bedroom, you come dey use your nakedness dey pursue am. Epa, pursue. No, you I pursue. No, I pursue. I pursue. You at least you show some differences. If dem no tell craze man say e dey craze, you no dey know say e dey craze. I pursue. P White, listen, let me tell you. I use anything, the God, any God wey you dey serve for this life, eh? And you, because I know say you no be Christian, you no dey serve God, you no even be Muslim, eh? I know you. Listen, let me tell you something, P White. If you see that woman, yeah, that my landlady so, if you see her and devil and witch, yeah, embrace devil and witch. You understand? Make you leave her, because if you embrace her, oh, she might even do you worse than the devil cannot do to you. Na me know all of them for this house. As you see all of them, they have an accomplished character, a dubious character, a monopolist character, a nyaya wame. That's what they have. But because I'm a professor, well, you know me before. Say that time, oh, I remember old days. That time wey e be say I was a professor in Uniport. When Uniport and Uniben dey drag me that time, they were dragging me near. This one say I should be vice chancellor. This one say I should be chancellor. I said no. I want to come to my state and rest. Epa, Epa, all those one na old glory. As you see me so, I don't live in the past. I live not in the past anymore. Present too far my trouble, I give am direct. I tolerate no rubbish. Pima, you know say na me dey pay for house rent. No come put me for problem o. Make dem no come, oh, no be old age I wan take go prison. Oh, yeah, I will be looking at you. Oh. I don tell you to stay clear from trouble. If you no leave that woman, you will leave this house. That's the final solution. I mean, they trumpet me. You will leave this house. Papa guy. Hey, you see one thing wey I no like about you now, eh? You dey support that woman in detriment of me. You dey support Asada in detriment of me. When you know say me, I no be troublesome person. But Epa, me I dey clear your dash right now. You see this compound? Everybody for this compound, I got my eyes on them. Oh, I got my eyes on them. Oh, you get your eyes on them. You get your eyes on them. Na you come find person for city. Say, Nania, I dey give you the rules and regulation. What you will do? You say you get your eyes on them. You get your eyes on them. P White, I get my eyes on you too. Yes. What you use it to me, I will tell you. I get my eyes on you too. Ah, what's so new? You get my eyes on them, you get my eyes on them. I get my eyes on you. Let us get our eyes on each other. Ugba, ugba. Do, madam. Do. What kind of greeting is that? So, na so una take dey greet me now. What happens to landlady at the end of the sentence? Oh, Mama Jato. So you have the right, the full right to keep us standing, keep me standing, without any atom of respect. And you still come here come dey talk nonsense. Ah, at least respect people, if not because of anything. Because I'm a professor. Na me be Mama Jato. Anyway, I call this meeting because of Professor here. Professor, you have broken my number one rules. When you come this house, I tell you say make you no carry any other person come this house. And you don carry person come here. So tomorrow, by this time, you are packing out of this house. I'm packing out of the house. No try and flaunt my orders o, because before I get this house, none of una dey there. So make una no come here come tell me wetin I go do. Una dey hear me so? If anybody give me issue, I'll get times two. Mama Jato, you know say you no suppose to dey throway person comot for your compound for no reason. Ah, we're all paying for this house. No be free, abi na free? I tell you, oh, what an uncumbrous situation you are. Must you talk? Eh? Chu, chu, chu. Wetin I dey talk, sister, you no hear am? Eh? My sister, no be, listen, Mama Jato, no be free I take dey this house with you. I'm paying my rent. And so? You understand what I'm saying? And God dey look me today say, I no dey owe you house rent. But na only God know wetin dey your mind towards me. I no dey owe you house rent. Professor! But your wickedness, you want to show that spirit of wickedness inside you. Make tomorrow reach, make you no pack comot for this house. You go know wetin I be. You dey hear me so? You go know, you go know. I don tire for this kind meeting sef. I tire. Wetin? I no fit dey stand for all this kind yeye meeting. Which kind nonsense be all this one now? A professor like me. Wetin dey happen sef? You are packing out of this house. Period. I'm leaving this place. I no fit dey come dey stay, dey witness all this yeye meeting. Which kind rubbish be that now? Akin Ojo, see the way you are looking at a waste. They use waste do you something. Ayeku Wemi. They use waste do you something. Who will see something that is good and will not look at it? You are looking at a waste. You don't have money. Only money for packaging. Wetin you dey do here? Eh? Before you be like pikin wey dey put for incubator, wetin you dey do here? Go comot for here, TikTok. How I go dey do TikTok na him to dey beg money online? And you cannot pay house rent. I got my eyes on that waste. You say what? I got my eyes on that waste. I got my eyes on you too. Very troublesome woman. Because you no fit come give person belle for this one. Mama Jato, na wicked landlady. Yeah. She dey cause many many palaba for the hood o. Know me. As you no know me so, dem no go know you. Yes, nya. Better thing no go know this woman. Somebody like you will find somebody come. They go say na say he no know you, say he no know me. A handsome man, a handsome reptile like you. Look at me. You see, this woman na winch o. This woman, just because I stay so low as a professor of, I say this woman is a winch. You understand so? Listen, oh. Why you no just sell the house? Me, you remember? Go rent house. Why I go sell person house? I no understand you. You do it. So tell me, Joseph Femi corner. Look at the bad things that you are putting in my mind. Do you think say I'm a thief? Listen, let me tell you. Let me tell you something. You remember that time where Uniben and Uniport, they beg me, say for me to be their chancellor. As a professor of my grade, you might hear again. You no remember that time. Don't mean it. But so they invite you to be a chancellor? They were, Uniben were begging me, and I reject it. And I do that work. I tell them say I don tire. Ah, shut up here, Marty. You no go school. We know I was once a chancellor. We know you didn't go to school. Do you know I was once a chancellor? You know you didn't go to school because I now put myself so low as. Which one call the dark man? I said I was once a chancellor. Yeah, I cannot doubt you again because I don too doubt you. If I too talk now, they say na who get power na him dey follow mumu talk. Listen, let me tell you, if not be the way this country be so, na only this country illiterate can become anything. Illiterate? You yes o, yes, na that the country we find ourselves. Do you have anything inside? You say? No, I think say you just come discuss with me. Discuss wetin? So na food come chop. Reptile don spoil time like that. You go inside. Okay. I can't. Bye bye. I wan give you. I said you go inside. Mama Jato, na very troublesome woman. Landlady, well done, ma. Abeg, talk wetin you wan talk. I get where I dey go. Abeg, na wetin happen before now I come say make you sorry, eh? No vex. Nobody tell me say na you be landlady. I fit tell you yesterday, and I wan repeat am again. Na me be Mama Jato, the number one citizen for this whole compound, the landlady. Now I know. Okay. So you don know now, abi? You come dey fight your landlady. Eh? Landlady, I no fight you. Eh, no be the way you think am. You know say when you enter new area, you go just still like show yourself. Make people know say person like you dey the area now. I just gats show my face. So to show yourself na to dey fight your landlady? No vex, e no go happen again, ma. No go happen again. Okay, no go happen again. The only thing wey you do for me now, you tell your uncle make he pack out of this house. Because before your uncle come collect this house, I tell am say make he no bring any extra person come this house. I tell am o, but he don break my rules and regulations. So for that purpose, he go pack out of this house. Eh? Mama. You go pack out. No, I don talk my own o. See, last last, you go like me o. I no be troublesome person. Hello, I'm a very straightforward person. Come on. Na you sabi. I don tell you. Tell your uncle make he pack out of this house o. Landlady. Make he pack out o. I no use anybody money take buy this house. Mama Jato, I know na. A very troublesome woman. Mama Jato, na wicked landlady. Yeah. She dey cause many many palaba for the hood. How you say my uncle know himself? He never reach to lay foundation. She dey cause many many kasala for the street, oh, for the street, oh. Wetin happen? The rules wey landlady put for this compound, me I no like am o. Me I no like am. She dey talk say person no fit comot for this compound by 8. See, e reach 8 o'clock, and is it fair? It's not fair now. And you know say I dey comot early morning go meet my fans. You want me I bring my fans come this compound? No now. The court of see where Bad Boy Willie dey stay. You have to abide to the rules, just like she has said. So, me I no like am. No, wait to come. Why are you worried? Now you no get work for this compound. Now you still dey. I don't understand. Why you complaining? Landlady no try. Landlady no try. It's not fair. It's not fair. Wetin she dey do, e no good o. Mama Jato, na wicked landlady. Yeah. She dey cause many many palaba for the hood. Hey, baby. I'm fine. How are you? Oh, no, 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 no. Don't worry, babe. See, I'll come and meet you wherever you are. You don't need to come here. No, now, why are you talking like this? Eh? I don't like all this, so. Okay, see, don't worry. When I come, I will explain to you. Ah, you are coming. Like, you're coming now, now. See, babe, just chill. Trust me, in 2 minutes, I'll be with you. Maybe now, I am coming now. I am coming now. Don't worry. Ah! Who lock the toilet now? Ah! Who come still lock this toilet again? Eh? Who have the right to lock this toilet? I lock am because I get the right to lock am. Eh? Mama Jato. Eh? Why did you, Mama Jato? Why did you lock this toilet? I know that you are Mama Jato. Why did you lock this toilet? E be like say all of una dey use me dey play for this compound o. Eh? Everything dey happen for my eye. Why na? Mama Jato, wetin happen? Tell me quick quick nya. You no know say person wey shit dey worry no dey fit judge matter. Na this girl o, eh? All these people with their big big nyash, they dey fill my toilet. Oh, eh? You go see? Shit four to five times a day. And it's not good. So now I don talk am say anybody wey wan shit go pay 1,500 for toilet permit. Mama Jato, please, listen. Let me explain my condition to you. Because na who shit dey worry, na him know wetin dey worry am. Listen, ma tell you something. Mama Jato, the way my belle dey do me so, eh, e be like the place where Ukraine and Russia dey fight. If I drop this thing here, Mama Jato, you will be surprised of what is coming out of my tummy. Shebi you wan shit, abi? I wan shit. Where your one five? Okay, just give me the key. I'll pay. I'll pay. Yeah. Never ready to shit. Mama Jato, after I don shit, I go pay. I mean, Mama Jato, na very Mama Jato, which kind wahala be this now? Mama Jato, which compound dey for the lock toilet? She dey cause many many palaba for the hood. Madam, na shit go kill you. As you no wan give me this key so, e go still shit na go kill you. For the street. Yes, I said it. No, Mama Jato for the street. No, no, na me she start to dey worry. Aha! Na wow! Where my ring light? Eh? Eh? Okay, okay, okay. My enemies are on it again. Eh, where my ring light? Becky! Becky! Come outside! Come outside! Come outside! Where is my ring light? Where is my ring light? Where my ring light? Where my ring light? Are you okay? Are you sure? Are you okay? Where is my ring light? Eh, Becky? Which ring light? Okay. It's like something is wrong with you. Have you seen me come out from my room today? Eh? Have you seen me? Am I the one who took your ring light? If it's not you, then who? So a ring light just carry disappear. Ring light just carry disappear from nowhere. See, Betty. Willy Willy boy or whatever your name is. Take your time in this compound, oh. Take your time in this compound. Don't let me show you my true color. Becky, you go give me my ring light. If not be Becky, dey mad, oh. If not be you, who? What am I using your stupid ring light to do? Becky, carry am come outside. Becky, carry that ring light come outside. Willy Willy, take your time, oh. Take your time. Hey. Take your time. Becky. Don't try me in this compound. I will tear you. Don't try me in this compound. Come and drag me. Becky, give me my ring light. Becky, give me my ring light. You go know me today. Becky, I dey craze o. Give me my ring light. Drag. You go know say I dey craze. Drag me your ring light. Wetin dey happen for here? Eh? Wetin dey happen? I dey outside dey settle shit matter. Una dey do una own for here. Eh? Landlady, landlady, you see the way dem dey treat me for this compound, abi? I dey keep my ring light for there, and you know. You know say I dey keep my ring light for there. So now I come outside, I no see ring light. Which other person no like me for this compound? No be the only thing wey you sabi do be that. Na Becky that no like me for this compound. Why you carry ring light? Kennedy, why I go carry? Why? No, why you even feel say I go even carry this boy ring light? What I wan use the ring light do? Eh? I no go come out from my house this morning o. This idiot come knock my door. You wan break my door, abi? Na you carry that ring light, and you no get wetin you tell me. Don't worry. Na you carry that ring light, Becky. I no get una time. I no get una time. Make una no quarrel for my house o. Make una no quarrel for my, I no wan hear two fighting. Una dey hear? I no wan hear. If not, if you fight, you pack out of my house. I just want this. You pack out. Make you no come bang my door like that again. Dem no dey fight for this house. I go show you my true color. Hey, see eh, Willy Willy, wetin dey call your name? I go tear you. I don take am before. E be like say you know your body no wan calm down. No worry now. Na me dey settle. Na me dey settle. You go hear from my native doctor. No wahala. You go hear. Yes. Native doctor. Clear. You go hear. I get spiritual father. Father wey dey guide me. Spiritual father, yes. You see that native doctor? You see that native doctor? No try am for this house o. You dey hear me so? I know wetin I pass through before I get this house. No try am for this house. We no dey do juju for this house. No dey do juju. You dey hear? We get backups. You dey hear? Hey, bad boy. Where you buy yourself o? Shey you see as she dey go? You no tell am. You no tell am. No give me headache o. I get wetin I dey do for that side. Man no give me headache. Man no give me headache. I no wan hear any headache. Na so una do me reach for this compound. Na so una do me reach. Landlady, landlady. No wahala. No wahala. Sophisticated. Mama Jato, you go kill somebody, yeah. Mama Jato, you go kill somebody, yeah. Anywhere she enter, she go cause it trouble, yeah. Anywhere she enter, she go cause it palava, yeah. Aha. Now, wow. Sophisticated. Mama Jato, you go kill somebody, yeah. Mama Jato, you go kill somebody, yeah. Anywhere she enter, she go cause it trouble, yeah. Anywhere she enter, she go cause it palava, yeah. Aha. Now, wow. Sophisticated. Mama Jato.